les amis, mumeze neza muraho ikiganiro nisanzure. Bon, genre, muramenyeye muri sanzure. Ah, comme d'habitude, turi kumwe na Negri Gris. Hello. Ngwitwa Nene, naho nyene mbwa ndakunda Negri Gris, sinzi igitongo jamais compris le phénomène. Ntaco byose ndabyitwa. Byose amazina yaje, meze neza, ndashima. Ariko no musitiratekereje nta bintu byo kuvuga amajambo gutya papa abantu bazatumenyera. C'est ça, c'est important. Faut pas qu'on va kumenyera dans la vie. Kubera non seulement hariho culture yacu iramenyera cyane. Sinzi ko tumenyera cyane. Rero il faut kuzurahindura rimwe na rimwe. Defo no musukaba ha edukabanza. Akandi ivyo ntibidutumerega umutima mubi tugira cyane ngo duheba uko twari tumeze non seulement il faut juste faut pas ko uguma kwa kundi nyendo ngo muratwiyangana no musasha gutuza ariko ntimutangare. Turashobora kuza guheza ikibazo twahinduye. Twasatse. Yes, uno musi rero ikiganiro cyacu no musi kuvuga ngo kwiyungunganya umuntu akiri muto. Ibyo bifashe iki iyo tuvuze ngo umuntu akiri muto ntituvuze ngo aba mineur oya turavuze umuntu afite 16 ans 17 ans ashaka kuba ari responsable de sa vie ukabona ko ari umuntu ashoboye gukora akazi akirondera amafaranga ukabona ko bishobora gushoboka c'est pas le travail des mineurs mais umuntu raba turi muri secondaire haba hariho job vacant umuntu ashobora akimva mega ivyo bintu birakwiriye ko byokorwa birafasha umuntu mu mibereho yiwe uko umuntu asanzwe ameze akozwe muri we canke muri kazoza kiwe nivyo tugiye kuganira turi kumwe na Richard musanze mumuze muri BNP Sport. Hello turaguha ikaze. Murakoze cyane. Murakoze cyane ndamusaba abantu bose bakunda isanzure. Alors Negrita uno musi ahantu geze waciye mu ishure warigeze ukora akazi ufise reka suppose ufise nka za 16 ans 17 ans c'est vrai ko mu gihugu cy'u Burundi twemeza ko umuntu akoze afise imyaka 18 ariko hari igihe usanga umuntu afise 16 ans 17 ans 15 ans ugasanga ari responsable ari cyayo batonya biwe nibiki hamubona ko ashobora gukora ntituko turahimiriza ngo abana bakore ya 15 ans ou 14 ans abubuho ni danger n'abagise cyane vraiment mugabo wewe mu gihe cawe wa digeze ushaka kumva ko wokwiyungunganya ukarondera pesa money avant hello abahera ego je ndibuka ndi muri seconde canke muri 10e gutyo je natwara ibitumbura ku ishuri nkabidandaza ibitumbura muri pause hanyuma ndava ku bitumbura ndagenda ndadandaza amayinite muhira sinzi ko mwibuka udukarte kera twa 300 500 udukarte twa limited cyangwa rero twa 500 je nase hari abantu badandaza amayinite ku tumoto bakora muri Bitelecom menga sinibuka ibintu nk'ivyo badandaza amayinite je bayasanza muhira avyo ndava kuri ayo mayinite bon ndayakora muganga ncuruza n'isabuni n'amawomo isabuni gifurangu n'amawomo ndava kuri ibyo 2015 je ndi avant 2015 nko muri 2014 muri December ndatangwa kudandaza amakanzu nkaje kurangura hajya mu Kinindo ahubwo budesi nari niga ni ukuvuga je guhera université yose je nta muvyeyi wanje yigeza angurira ngo impapuro ngo amahera ya bus n'utundi tuntu umukobwa ashobora gukenera twiwe nije navyigurira iyo bikoze wiga secondaire guhera muri 10e mu 11 ko niga kure ndabanza ndamera nk'ubihebye gatoya ariko muri seconde ko yanacengaruka kwiga hafi yo muhira ndasubira gukora ibitumbura amayinite amasabuni amakanzu gushika rero kugeza muri 2000 ko je natangwa université 2016 2018 2017 sinibuka ibintu by'iyo myaka ndava muri ivyo ndagenda kurangura ibitoki imbere yuko ntangura university imbere yuko ntangura university ndagenda ibuke ahantu tanatse kuno bigenda muganda avuga ati je reka ngende ngerageze kuko je ndi umuntu
shanje kugira ngo ndakubwiye ngo nshaka amahera 500 nshaka 2000 biba shasize nakuranya ku kantu yo kukuvuga ati je ndashaka kuba ego ikintu cyose shaka je ndacihe donc muhira n'ukuri nta muntu n'umwe yigeze ambuza kandi n'ubu unye turabisazanye nunga ahayo n'umuhererezi mu bakobwa tuvukana abisazanye ibintu byo kudandaza kandi bihera kiri muto nabonye ari ikintu gifasha ukiri mutoyi kuko aho twisha amahera bisi iki urashaka telefone urashaka iki wonye no uri kuradandaza ukacigurira nuko kumana nta kintu nakubonye kiryoshe nko kwigurira ikintu mu mafaranga yawe ata muntu waseze wewe wakoze mu tuntu twawe kandi ukuri twe twagize abavyeyi banabitahura batatubuza bavuga ati hari karirondera ubuzima bwiwe je nabikoze rero byavuye he gute byaje gute kugira wumve ko butanga kurondera amahera biga mu 10 okay urabona kera sinzi gituma ubunye batakibikora imana abantu donc abana bakiri bata sinzi ko mwe mwakinye ibintu by'amashanje mashanje ukumva kwishuri ukumva ngo harakona utuntu tudukashikash sinzi ukuntu batwita byari byema bivanze n'isukari yego bakabidandaza rero jewe muri primaire naragenda kuraba ukuntu ivyo bintu babikora kuko babicururiza impande yo kwishuri nkagenda kuraba ukuntu babikora hari ibindi bintu abana bo mwisitini baza ko baca bimenya ibintu bita indumbako donc karakano gakoze mu bufu bw'imyombati okay agashiramwo umunyu donc gakoze nka genre isote y'ifu nk'isote y'ifu y'imyombati gashira mu makodo yereka reka ibintu biti bagiya byose je nabidandaje ibagiya utwo tuntu utwo oyi ona ko nari nkiri muto ntagenda tuna umva ko wacu usanga ufite abagenzi bawe muri quartier twubwa kireka dukora indumba ko twenda gucuruza kwibarabara urumva niho nabyigiye kubera yuko cyari kibano twegeranye cyane ugaca usanga donc ubikoze mu byo finance ZB CTB donc bakangeze muri 10e ndabagaganisha umuntu yakora akantu umuntu akaruhurira abavyeyi gatoya donc gacugira n'abana bo mwisite genre abana bo mwisite n'abantu bakunda gukora donc kubera nyine sinzi ubuzima tuba twakuriye bo mugabo butwegeranya cyane mukumva nyine ko hari akantu mukwiye gukora rero niho je nabikuye kuba influence n'abandi bana twabana kuko nabona nabo bakora indumbako bakora amabagiya mukati nanjye ndakeneye kubikora ibyo bintu hanyuma ndi muri seconde ugagira meze ishuri bashanzo cyankora iki ngira iki fashiki abavyeyi naje ndabaremuriye kameme amahera ya bus ntongeye gutangura université basi tuntu twibanze twiwanje ivyo by'ibiro byose wari ufise yuko wumva ko reka ntangure gukora personnellement kugira ninezereze mfise amafaranga mais aussi kugira ngo ufashe abavyeyi bawe nivyo by'ibiro wari ufise okay Pisha we nawe ni muri yo kaya negeta nawe wariyungunganije ukiri muto byagenze gute bimeze gute je narabikoze kandi je nabikoze nkiri muto sinzi ko narenza amateka ngira nkana narinzi nari nkiri muto ko ndikwa ko niga 4e primaire nari nkiri umwana mutoya kubera ko muhira turabarimye twararima ibiyoba maze kubona tubirima ndaraba none ko mfise mama wenyene kandi nkaba ndi kwishuri ndafise ivyo nkenera kandi ndafise n'abandi tuvukana bafise ivyo bakenera nta kuntu nuraba akantu nkora nkasahiriza umuvyeyi kugira ngo bize vyoroye gufasha babandi bana muri ivyo vyankenerwa vyo kwishuri nuko ko umutahe nasavye mama navuga ati mibiyoba nkarange kwindo zawugura isashi ndatekera ndatangura kudandaza nuko ko nabibandanje gushika nka 6e primaire kandi amafaranga narayaronka kuko ibintu umuntu akora aja gutembereza nko kumubona n'abandi bana aja gutembereza ibi vy'amagi n'iki ntuguma wica ahantu kubera ko hari hafi y'agasagara waragenda ku mugoroba gatembera mu bubare kazunguka kuri centre ku mafaranga ukayaronka nibuka ko hari muri iyo Sens Negrita yavuze naraga kubera ikino gumasaba ibintu byose mama kandi mbona ko ubujya atari kiriya kubera ikije ntogikiyo na kimwe nkozogira ngo ya mashuri ndiko ndiga ngira ikintu nifashe nimba ari kabutura nguze nimba ari kayimwe nguze nkayishiranga ni wako amafaranga naronka naraguramo impuzu rimwe nkaguramo n'amakaye
nabikoze nkiri mutoya kandi nibaza ko byaramfashije cyane. Uno musi ugwaruka Negita yavuze ngo ntibariko arabikora, ntibari musinzi iyo sense ntituri mu ngo tuba turindire ko duheze ayo mashuri peut-être sinzi twabikora. Nshaka kumenya iyo culture ni iri muri twe canke bivana umuryango wakuriyemo canke bivana n'ubuzima umuntu aba yakuriyemo, kubera iki wavuze ngo ugwaruka no musi kuraraba? Bon, urumva kubera nka jewe ico kintu cyo kwiyungunganya nkiri mutoya nacigishijwe n'ikibano. Donc twararonka umwanya wo gukina, murabizi mahoro, mabiye, ubukiziriko, iki byose elastique. No, donc nabuze ati ugwaruka gubu, donc kwanza ivyo bintu nta n'ivyo bagikina ivyo bintu. Tuva ku ishuri tugenda kuri televiziyo, kuri novela, YouTube, bavuze kuri Snap, donc tuba turi muri ivyo. Tugera kwiyumvira kwiyungunganya dukuze, kandi tukiyumvira ibintu novuga ngo biremereye. Urumva kubera yuko utahereye hahandi hatoya, ugenda uraduga buke buke. Donc urahejeje secondaire utangiye kwiyumvira ibintu bifasaba imitahi y'imiliyoni 5. Oko iyo umuntu ahera ku mutahe w'ibihumbi 10, peut-être izo miliyoni 5 yari guheza iyo humanité agifise. No kuvuga rero umuntu ashobora guheza iyo secondaire mu mutwe wiwe harimwo shaka kucuruza impuzu z'abakobwa, shaka kucuruza impuzu z'abahungu, shaka kucuruza udushakoshi. Ivyo ntuzoja muri musi ya 5 million, ntibizoshoboka. Iyo umuntu avyiyumvira kare je nibaza ko ikintu cabuze ni ca kibano twegerana. Ni bwa buzima twabanyemo na babandi bagenzi bacu, babandi bababanye, twe byatumye twiyumvira ejo hacu hazoza. Ariko ubu umuntu agenda kwiyumvuga bashanopanga umugambi umeze gute kugira ngo ndawutware muri page, kugira ngo mbwire nakampa umutahe. Donc tugenda kwiyumvira ibintu birebire. Iyo umuntu abikiyumvira kare, uwo mutahe wenyene yari kuwironderera, uwo mutahe yari kuwuronka. Risha Negita wavuze ati ngo ibintu bya kubera weyagiye kuri histoire yiwe ati jewe ikibano caramfashije, kandi ati ugwaruka guno musi ni kubera ko nubundi ntitukiba mu bantu, umuntu wese asigaye ari wenyene, kandi nivyo biravye ubu turi mu behavior, umuntu wese aguma ari wenyene umengo ivyimviro sinzanzu zose turabikwa canke ivyimviro tukabikura kuri nyene izo za chats za internet tujako. Ni nawe ni kuvyibaza kubera ko peut-être umujene atishana n'undi mujene ngo yaguye ivyimviro vyiwe, bibaza ko ico gituma ico kintu kitari shosho nko mu myaka. Kubera uno musi burya Negrita wa 10e n'umwana wa 10e uno musi muravye sico kimwe. Mwibaza ko ari kubera ico co mu kibano tuja kuri PlayStation gusa na novela n'umusana barahuye. Nivyo akenshi mu bisanzwe aho tuba tubayara tu influence, kuko niba ko na jewe kimwe mu byatumye ndabijamo no kubona ko ba grand frère ni ibintu bakoze. Ba grand frère barabikoze, baradandaje ivyo biyoba, baradandaje amagi. Urumva ko nari mfise aho nkuri ivyo bintu. Mugabo urumva ko nimba umuntu akuza ari muri ivyo warataha muri hari ibintu n'umuvyeyi ntamukebere, kuko hari gihe rimwe n'abavyeyi bibaza ko ibintu canke umwana azokwama iruhande yawe, kuko ari ukuntu abavyeyi batifuza ko umwana buri kintu bo bagifise. Avuga ati je nta mwana wanje oja kubiri yacu kandi mfise ibintu nga. Mugabo nibaze yuko ejo canke hirya ejo bazobatakira kumwe n'uwo mwana. Akenshi rero nivyo usanga turiko turaba mugasanga c'est vrai uraho mu kibano bimeze neza, utaha muri quartier bimeze neza, usaba abavyeyi bimeze neza, ugasanga nta hantu namwe bizova ngo wembere uja gukora akantu rw'amafaranga wenyene ubwiwawe. Nivyo rero Negrita ariko aravuga ikibano kira ku influence bivanye naho wakuriye, kuko akenshi uzubirabe abo bana bava muri aba mafami umenga arakenye, ajya amafami umenga arabayabaye, usanga ivyo bintu mengo byo n'ubuzima rimwe usanga mengo buragoye, niyo bantu usanga bazi kwiyungunganya. Uno musi hisha ku muntu yakora kubiza canke ikora nakuraba iki kintu cyo kwiyungunganya umuntu akiri muto. Abantu twavuze tugitangura abantu bakiri bato ntigigo tuvuga aba mineur
nukuri hari umwana vraiment ukabubona uyo ntibyo kunda amahera yo bariko araronka yoja kuyatwara mu bindi ndazi ko bavyo kumwene baturere canke umuntu wamureze nimba ari umutonzi yakureze canke nimba ari umugoma yakureze. Je sais que les parents ont cette sensibilité kumenya yuko uyu mwana kumwe ari responsable. Uyu mwana nawe ronka ifaranga ntazoryonona arazi épargne arashobora gusahiriza mu rugo. Nibiki nka wewe uno musi uvuga ati ngo jewe iyo ntaza gukora nibaza ko hana ari kugwa cyane nibaza ko ngana hari gushobora byagufashije iki kuba bikoze ukiri muto wowe nabikoze ukiri muto ndaje. Musanzwe nubwo tuba turiko turiga ajya amashuri turayavamo ni ibintu tumara nk'imyaka 10 na 20 mugabo ubundi buzima tuza kuba muri bwa buzima busanzwe twavuye mu by'amashuri umuntu yakaruka n'ubuzima uri kuruka no kuntu zuba ku rugo rw'iwawe nimbura umusore cyangwa uri umwigeme. Ivyo rero ugira ubishike ko nuko uba warose amafaranga kandi amafaranga n'ahandi avava mu gukora no musi nta buzi bwishi ko mu biro buhari ni bwa buzi bwo kwicanga urarosa gatahe uragiye kudana tuntu iyo wabikoze hakiri kare biba byaraguteguye ubuzi abantu kuntu bameze ko je ndibuka ko n'ico gihe wabukiri muto mugahara wahura n'umuntu ameze nabi arakurira ibiyo banakurisha kandi uri bumukubite nawe uri bumwitwarire urabiheba uko nyene numva ko byaduteguye hakiri kare no kuvuga ejo nubwo noja gukora ibintu nkahura n'umuntu ameze gutyo ntazonca intege ko ndabimenyereye. Nege wewe kwiyungunganya mva ko bifasha iki umuntu canke wewe byo bavyaragufashije iki? Reka twendere ku matemoignage yanyu. Kwiyungunganya icyambere birafasha uruguruka mu mutwe. Ukiri muto uruguruka. Icya kabiri biragukuramo ko gukora akazi kamwe atari bwo buzima. Biragukuramo ko kwicara ahantu ukavuga ngo jewe nivyo mpembwaye kumva ko ari bwo buzima birabigukuramo naho ureka kwiyungunganya ukakoranya akazi wana ko hari ikintu wahombye. Donc ubu ufise bagage donc courage yo gukora ikindi kintu donc urasumba wundi yicaye hanavuga ati aha nibwo buzima bwanje nibwo buzima bwanje naho bompijana ayo nzoya uko nyine ico kintu vraiment kirakuvamo. Niyo ubiretse kwiyungunganya ugafatirwa donc ntube stable mu rudandazwa rwawe ukaba obligé yo kubireka urabona ko hari ikintu wahombye urabona ko hariho uburyo utariko burinjira cyangwa urabona yuko hari ikintu utari kuraronka parce ko hari ibintu wahebye urakura mu mutwe urakura nukuri kwiyungunganya urakura mu mutwe uruguruka uraba responsable ya wewe urafise des limites donc uragira des limites ugati quelqu'un cha 250 ntacho nogura parce que umutahe ndaza guhomba ndeka nguri cha 500,000 cyo kwambara kugira ngo nziganye amahera y'umutahe nukuri uraba responsable kandi uratahura ko atari abantu bose bagukunda canke banezerewe ibintu byawe. Now is it necessary, is it important kugira gutahura le monde professionnel mbere yuko tubijamo ivyo bintu haba kwiyunganya haba umujone entrepreneur haba umuntu agiye gukorera uwundi muntu je sais pas biravyari bikwiriye ko ibyo tuvyiga. Je nibaza ko kubwanje ni byiza ko umuntu yamenya hakiri kare kuko akenshi ubimenya hakiri kare iyo umaze kubunjira muri ya monde professionnel nta ngorane nyinshi uzohura nazo kuko nimba uno munsi umuntu ariko arakora ibintu byo arazi ko nimba muri stock vyaheze araja kurangura arazi ko ateza kurondera amafaranga kuja kurangura ivyo nimba yabimenye yarabiciye mu imyaka 2, 3, 4 akaba bibayemo nubundi nubwo ni amara kuva kwishura akaja kwikora ivyiwe ni bintu azobamenyere ni bintu uzosanga ari ni bwa buzima nyene yarasanzwe abayemo nivyo ari karabandaniriza murumva ko musanzwe umuntu aba yateguye hakiri kare uba witeguye hakiri kare nibaza ko reko bwanje ni vyiza cyane kuko iyo ugiye mu bintu bishasha mu kirundi bavuga ngo muhini mushasha utera amabavu muhini mushasha utera amabavu mugabo iyo ugiye mu bintu wari usanzwe ufise ko notion umaze kubamwo biragufasha cyane no kumenyera haha no kumenyera babana. Le mode professionnel tuyige mwege byarabishoko byaraboroheye kuko mwakoze ariko mwibuke yuko hari abantu batashoboye gukora hakiri kare bataje kwiyungunganya hakiri kare hari abandi bumva
sishaka ashika ngo ariko akoresha n'undi muntu akumva arabivuyemo ateka nje kwikorera naho nyine nukora gastruggling nka 5 ans kugira ashoye kugira iyo maîtrise de soi kugira afate allure nziza iyo muvuye Richard aravuze ngo yego byo babyiza tuvyize nawe tuvyige kuti ivyo bintu ibe kuhija muri mw'ishure ubishemo ko ntitugisohoka wabivuze buri ntitugisohoka ndi gushaka kwikoza abantu mama abantu batubwira ngo twavuze ngo n'ubundi ngo tugira twigire hahe ya bigende gute le monde professionnel ntibayige gute kuko je sais pas abantu tumaze imyaka mu kazi on comprend que si je savais le monde professionnel comment fonctionne nari kuvyiga hariho abantu no munsi babivuga gutyo hari n'abandi tuvuze rino jambo bataza kuvyumva kuko ntibarabibamo now que faut-il faire ni iki twokora ni muri gouvernement ni n'abavyeyi ni abatureze sinzi ni mu ma churches turimo ariko jewe ku byiyumviro byanje numva ko kuba professionnel bihera muhira kandi birava ushobora kubyiga mugabo ushobora kubyiga usigure ntaguciriye mo sorry kuba ngo professionnel ngo bihera muhira ndeka dusigure ukuntu utabura kuba professional one reka duhere ku karorero gatoya we ntuzokwama uri muhira ikirato kimwe kiri ku kabati ikindi kiri ku meza uzoshoboye gupanga amadokima yawe muri biho yawe cyo kunda nushaka kuba uri mu muryango bavugira hejuru ikintu cyose muzoshobore kubaha abantu usanze mu mabiho yabo urumva ni kuba professional nibaza ko bihera ku ndero wahawe muhiri wanyu cyangwa mu kibana cyanyu nimbo kuzira umuntu ushira ibintu ku murongo bashwanye umenya kubahuza abo bantu muhira deja aho uri kuraba professionnel kwishuri nivyo yego birakenewe kubyiga bigenda gute mbwa hajya kwigisha umuntu akuze ntibibaze ngo ni ibintu byoroshe kwigisha umuntu afise 30 ans kugira azohinduke ni ikintu kikoye nimba mwigishije ibintu diza ashobora guhinduka kuri bibiri kuko siko yakuze siko yarezwe kuba professionnel bihera muhira bihera hajya ubaye bihera mu kibana bihera kuri église bihera ku marigara ukavuga ati no bajama muri mukumvuga ibintu bitaryoshe vraiment nta kuntu none twogira aka kantu hanyuma tuzokunka gutya uri ku professionalism ihera ngaho naho woyiga muhiri wanyu cyangwa mu bagenzi bawe ata muntu numwe ari kagira icyakumariye mu mutwe naho wobyiga nta kintu kimwe bizokumarira professionalism bihera muhira hama kwiga ni kwa kuntu kongerereza kubumenye cyangwa kubwenge usanzwe ufise tukongerereze ubuzike tugushiriremo nka jewe aho nahereye gukora nukuri cyenata wasanga winjiye ahantu kumva nyine batekereje kumva abantu utegerezwa kubika tudabora bisa abantu barakunda gusohoka muri kanya cyangwa bakumva muri bio abantu barakunda kuvuga sika abantu barira muri bio donc ikintu twari kitwishe dushaka kwigira abaje kone twiringiye iwe dushaka kwereka ko turenze hose tureka ko turenze donc ebana iwe kinacize mu ishuri ugashaka no kugisomvya uhasanze no naho ubukize tekereza tekana hanyuma bakubwira ati none kutavuga wangu twe turavuga nga hanyuma mubone kuvuga twe turasohoka turaja muri pause kubera ikino no ugumbaga genre donc ni buke kandi biravana n'indero wahawe muhira kubyiga sindavyanze mugabo nibaza ko icigwa ca mbere dukwiye kugikura muhira uvuze ngo kwiga bagishe muri ibe ko ija muri système éducatif yo mu gihugu cacu byo wabyiza université mugabo université pana muri secondaire muri secondaire kumenga byo haba bitugora gutahura deja nivyo twiga muri secondaire ubu ni byinshi tellement dashobora kwibaza ngo ati none umuntu agushiriye muri ico kintu kaco kubitamo na physique na chimie hisha ukibuze kwiki ari kintu Negrita yavuze gikomeye ikintu cyo gutegura umwana muri famille nibaza ko ni ikintu gikomeye cyane kenshi iyo umwana n'ubundi atateguriwe muhira nubwo aja kwishuri ujya kwishuri aragoye ko umuntu uza kumuhindurira c'est vrai kwishuri baratanga indero mugabo
ahanini hari abigisha bumva umengo bagiye gutanga iby'amatiere rafise ikuru yiwe wagiye kwigisha ariho nabishobora kuvuga ati jewe wosohoka woga ibyo ushaka byose nta kibazo mugabo nibaza ko nabo nyene bakwiye kuba bigisha abarezi ukamenya yuko ujya mwana muvyeyi amuguhaye hari aho rimwe amugora abakeneye ko nawe hari tafari uterera mu kubaka yandero y'uwo mwana mugabo uruhara runini ruri ku muvyeyi kuko nk'aba bana batoya bamarana umwanya munini usibye ko ubu biriko birayangara kubera ko n'ubuzima umuvyeyi arashobora kutabonana n'umwana ngira ngo umunsi wose mugabo hari habo usanga bikunda ko bashobora kumana umwanya ukwiye n'abana babo muri uwo mwanya rero umaranye n'uwo mwana ni wo mwanya wo gutegura wa mwana wawe nubona umwana ariko arapanga ibintu nk'uko mu kirundi bakavuga ngo nukureba umwana atambuka uzino mugabo nibaza ko siyo ndero umuntu yarakwiye gutanga indero wowe uko ukeneye kubona kujya ukeneye kubona umuntu uwo muhuye ari byo ubukunda ku bantu uvuga ati umuntu ameze nko kusunda bikunda tegura wa mwana ntazamere nk'uwo muntu akunda azamere nk'uwo muntu ukunda ivyo navyo bibera muri wa muryango ariko nabigisha ni responsabilité yabo kuko bari mu bantu bamarana umwanya n'abana bari mu bantu bamarana umwanya n'abana rero urumva urumwisha ashobora kubona umwana ari karaja mu bintu ariko bakora uko yishakiye ngo kubera ko bitajanye n'ikuru nta kibazo ntaco bitwaye nibaza ko ntivyoja mu ikuru mugabo ni ikwiye kuba responsabilité y'abavyeyi ikaba na responsabilité y'abigisha akaba bigisha abarezi kuko bari mu bantu bamarana wa mwanya munini n'abana ampisi rero n'ikibana kuko umwana si uwumwe mu kirundi twakunda kuvuga ushobora kubona umwana ariko aja mu ngeso zitari nziza ariko yitwara mu buryo butari bwiza ngo ucurekana nk'undi suyo wanje canke sindaho umuvyeyi ushobora kuba utari umuvyeyi mu ukabuza ikintu kibereye ku mwana uko umwana yotegezwa kwigenza mu kibano nibaza ko ni responsabilité y'abantu bose muri rusange mugabo cane ku bavyeyi no kubigisha n'ikibano n'izo mpande zitatu uno musi hari umuntu ashobora kuba ariko azoraba kino kiganiro canke ko turaba avuga ati okay mwatuzaniye abantu biyungunganije bo bakiri batonya kandi bumva byari bitesa kandi bo bari bafise n'ubwenge baratahuye ati ndazi impamvu ndiko ndarondera amahera hari abantu gushika no saha nuko tuko turavuga ngo abana bo nuko tuko turavuga tukiri bato peut-être turi muri adolescence mugabo dufise ubwenge quand même bon tugeraho dufise tugezaho tugeze muri réflexion nimba ariko no kivuga mu kirundi kindi kiragoye gatonya mugabo umuntu akavuga ati uno munsi jewe ntivyakunze ko niyungunganya I wish kubikora maybe last years mugabo nka akavuga ati je sinabikoze est-ce que vyo bari ico gituma ndiko ndananirwa gukora uno munsi ari ico gituma bitariko birakunda ko muri monde professionnel n'excella canke no, hariho ahantu ndi bloqué mu buzima bwanje kubera ko ivyo ntabibayemo kuko je sais twese on n'est pas appelé yugukora hari abandi babishatse abavyeyi bo bakabankira hari abandi nabo circonstance y'ubuzima itabemereye abo bantu batabibaye mu muribanza ko ari ikintu bo barabuze uno munsi nibaza ko kubwanje ari ico uba wahonje kuko kumenya ibintu sivye ico bikungura ntaco biguhonze kugira ico umenye kuvyo usanzwe uzi nimba ari ubumenyi wungutse nimba ari experience wungutse mu kintu runaka usivye ico wunguka naco homba kubwanje nibaza ko hari ico bahonje sometimes hari nabo bikora kuko hari aho uja mu bintu ugasanga nyene uri mushasha kandi urumva ko inzitizi zo ziba ari nyinshi mugabo yuza kuba biciyemo hakiri kare hari aho byari kugufasha mugabo hari nabo kuja gukora ubwo buzi bakiri bato bibabera ikibazo kuko nibaza ko ariho hakwiye kuba na responsabilité y'abavyeyi hari umwana agiye kwirondera udufaranga dufashe birabaho amaze kuturonka ashobora kwigura ico ashaka kuvumenga n'ivyo bihera mu mutwe ashobora kuja kuvyigura asaba umwana acigira muri ivyo kuko yakora y'amafaranga ntari karayagusaba avuga ati ni ibintu nkuye mu mafaranga ye wanje nubwo nahigura ibihera mu mutwe nta kibazo usanga wa mwana kubera ko yagiye muri vya bintu akiri muto nimba afise mu myaka 16 17 mugabo ugasanga twadufaranga ari kararonka turiko turamugora kujera tuhugo tuje tumutwara muri ubwo buhumbu muri ivyo bihera mutwe muri binabiriya baza ko ni naho umuvyeyi akwiye kubera magabo kuko hari gihe ashobora kubijamo kuko abana bose ntibameze kumwe hari gashobora kubijamo ugasanga yakubwiye ko afise intumbero ho gusahiriza mu kwigura tunaturiya mu ugasanga amaze kubishikamwo
siko bigenze nibaza ko abavyeyi bakwiye kuba amagabo bakurikirana uwo mwana nimba agiye muri ibi vya vrai nyene ikarondera ko dufara kugira yisayirize canke byarahinduye umurongo asigaye ari kugira ngo igure vyabera mutwe atamuntu asavye amafaranga urumva ni yambuga itaho bwogi bubiri c'est vrai twe byaradufashije mugabo hariho nabandi usanga abiriko birononera ubuzima bwabo je navuga ku batabikoze cyangwa gushika n'ubu batarabikora nibaza yuko hari ikintu ku ruhande baba barahombye ku bijyanye no kujera uburyo kumenya kujera igihumbi ukamenya ukuntu kigenza bivanye n'ibyo ukeneye nivyo ntigikwiye mugabo urashaka kuronka bimwe basha kujera mu kirundi no kivuga gute kumenya ati ubu buryo nibwo nza gukoresha ntiburenga ntibuvako naho hozi kinaza imprévu ya gute sishobora fise 2000 nayo nyene nza gukoresha nimba nza gufungura nyene umva ni ikintu kandi ndahubwire kugera ikintu cyitwa amafaranga make kiragoye cyane kigano c'ubutaha kiragoye kugera amafaranga make kumenya gukora kuba ufise ubusa mugabo ukamenya kubujira ukagenda kubyiga ukuze nukuri ni ikintu kigoye kandi kinavuna rero ku rundi ruhande nivyo harabiyungunganije mugabo ubwo buryo ugasanga bubapfuye kubusa donc ni yamahera yo gusohoka ni yamahera yo kugenda ku ibana ndafise 20 bare tugende tudaba kubite rimwe umva tourner ukumva ko ari bwo buzima no kuvuga kuri ubwo ruhande nago ko ari nko gusuka amazi mu kintu kiva nta uburi kuraje ntiburi kuratera imbere uburi kuri yonona kuko ni wakuruza vuga ati bwo ndi amafaranga iyo nza kubimenya nari kuyabika nari kuyakoresha kiniki donc ku ruhande rumwe uba wungutse ariko kuba bikoresha nabi naho urahomba kuronka amahera ni byiza cyane kugira ngo nigure isaha nziza nambara ikoti numva nipfuza jewe byonyorohera ndiko ndikora amera yiwanje mugabo nkibagira yuko muhira bariko barastrugglinga yuko nta muceri uhari canke nta mavuta ahari ibyo ndazi ko abajone benshi ntitubizi turakora mwe ntidushaka gufasha muhira mais nkavuga na aussi c'est une responsabilité des parents so ni iki muvuga kuri abavyeyi mubwira abavyeyi bemera abana babo gukora n'abatemera abana babo gukora hama n'ukungene bakwiye kuje habo bana bariko barakora kuko egifo nayo mayaje ne baziko yamukuramo ku nguvu bo ku nguvu me je sais pas ni gute ni iki muvuga je bari hano bakunda kuvuga ngo abantu baba mu biti mu makati yakize ngira mvuge ko abo bavyeyi bibera muri abo makati kuko twe twakuriye muri mwisita abavyeyi bategeza kubitahura nta shaba bafise ariko ngira mvuge ku bantu baba abavyeyi badatahura kwiyungunganya surtout bibera muri abo makati donc je suis docteur mama wawe ni ADG kwikumwe nanje ja kwiyungunganya umva kenshi abo bavyeyi ni babangamira abana hariya mwisiti wacu ababizi yuko utegerezwa kwiyungunganya kubera yuko bagupushinga ngo ati kora ubuzima buriko burazimba kora kugira ngo nzosahirize batoyi bawe donc sinibaza ko hariya muri aya makati ibyo bintu babivuga vraiment rero hari igihe uri kwica indoto y'umwana swati yikundira gucapa afise mind yo kuzoteka wabyumva kwiga guteka otere uti ibyo bintu umuryango wacu nta muntu abyiga Mwigeza w'umushefu cuisinier. Oya vraiment. Mwigeza akora muri Oya vraiment famille watari docteur uri ingénieur utari donc asanga umwana uriko umushira mu bintu wewe adakunda usanga uri donc uramwicira ubuzima bwiwe kandi rero muziza kubimenya gute muziza kubimenya mwebwe mwarashaje canke hagize umwe yitaba imana muri mwebwe uzobona yuko uwo mwana yari akeneye gusahiriza umuryango aciye muri kwa kwiyungunganya kwiwe kubera yuko ya mafaranga ntazokwama hari murake muzona ko ofira mesure wa mwana ibyantu yari akeneye burya byari kumufasha byari gufasha ubuzima bwiwe donc
abavyeyi batakundira abana biwe ngo mwana wanje ngo bamubonye ngo ariko aradandaza kweri gacoba yicaye kuri famille urumva okay urya mwana wawe arakeneye ubundi buzima bwiwe arakeneye kwitagwa ego mubuze hari abana babaja muri ibintu by'amafaranga kwiga ugacumenga arabihevye kwiga agacumenga ndafise amafaranga yanje no mukarebwa ati bikore muri weekend naho nyina pana amasaha yose mugabo mwemera bikore hanyuma wige donc kuko ari umwana kwiga no gukora aho vraiment je suis d'accord ko mubikora muganda bimubuze complètement ngo kugira ngo niceye ngo je gusoma umwana wanje ngo ariko aradandaza impuzu ngo ariko aragira iki donc ushaka kwimubuza agace yigira kwinwera mu mogi parce que wa mwanya wo kubikora aca wuhereza umwanya wo kunura mogi wa mwanya wo kugenda mu bagenzi we canke mu badandaza bagenzi basi okay ibintu biri classe agiye kudandaza impuzu z'abatipe zivuye Turki canke he ibyo bintu vraiment ntibigayitse uwo mwanya umwemye azofasha afata umundi mwanya wo mu bindi bintu uramubona saa 10 z'ijoro atashe yiviriye kwinwera kamogi canke avuye kwinwera kwishokera n'abandi amashisha n'iki donc twige mwige yige mugabo akore mwige kuba abavyeyi barezi apana kuba ntavyo gukora polisi procureur ibintu nk'ivyo byose urumva nico je novuga ku bavyeyi bankira abana gukora utuntu twabo babandi bavyemera nabo reka kubahebera muri ayo mafaranga umutima wabo wose ugende muri ayo mafaranga kino mwanya ateye mwana wadandaje byagenze gute ndakeneye ko tuyaga mbega ku ishuri ubwo wonye ntibisigaye bikunanira baragiye mu mafaranga gabanya amuhanurire muri ivyo bintu rero ku bana badatanga ubwabo buryo barose ati muhira dusahirize cyeneza aho gutanga biva ku mutima kandi gutanga bivana n'ukuntu waremwe warezwe plutôt warezwe gutanga nk'ubujeni bane genda shaka gutanga muhira harihira petite sœur ishuri icyo kintu nibaze ko ari ikintu uko narizwe kandi uko njewe ndeme apana guposhinga abana ngo nguvuga nzaniye amahera kubera iki mu gihe atari wamuhaye ubutahe biragoye kumusaba amahera mugana hatwe ntuze namwe miyungunganya gira agatima umutima w'ubuntu donc umutima runtu tanze 20000 vraiment wungutse ntaco bitwaye vraiment n'umugisha hageje ndenda kudumugisha abavyeyi umuvyeyi akubwiye ati Imana iguhezagire menya ko neje uzoronka kandi gutanga bizana umugisha nico navuga abavyeyi babwire abavyeyi nkuko nabivuze no kumenya ko bajana abana babo kuko umwana aguma ari umwana ashobora kubona n'uwo mwana atari kari agirisho cyumbe cyo kuja kwiyungunganya mugabo umuvyeyi ashobora kurondera uburyo bwo kumufasha ko ndibuka ko aho ruguru ushobora gusanga muhira murabarimyi borozi muhira murorora inkoko murorora impene muvyabwiye ati nubona kajya kagaza canke kajya gaswika inkoko ndakaguha naki wawe kugira ngo abanza gupima arabe ko vy'ukuri ufise wa mutima wo gushobora kwiyungunganya utazobona itaya amagi yose ngo ucudandaza canke utazobona ikuze ngo ucudandaza aho kwiyindira ngo yunguke ni nakarorero ntanze mugabo n'abandi bose nk'umuvyeyi urashobora kugira uburyo bwo gupima umwana we kugira ngo urabe ko ariyo destin yiwe ashobora kubija mu bya bintu akabishobora kuko hari igihe ushobora gusanga turiko tuvuga ngo bose tubashiye mu kwiyungunganya mugasanga hari umuntu atashobora ivyo natabishobora gasanga ntavyo ashobora tunyenura uri kurahata uri kumuruka muri ivyo kwiyungunganya mugabo ntavyo ashoboye nibaza ko ni ya responsabilité y'abavyeyi kumenya mbega umwana we wanje nimba ibintu atari karabikunda noraba gute ko bya vrai atari kubikunda mugabo ashoboye kubikora kuko hari gishobora kwibaza ngo nubube gito gumana mugasanga muri we vraiment nazoshobora kuja kudandaza abana bagati je kudandaza byarananiye nazoshobora kuja kudandaza ntazoshobora kuja kudiringa nabo bantu ni responsabilité y'abavyeyi mugabo n'uwo mwana ubonye ko abikunda yamaze kubijamwo menya ko kumara umwana hagumeho yaswibe ukurikirana wa mwana wa mbega ko ari muri bino bintu bimeze gute ko yagiye kudandaza bino bintu atajyari ntucumuha iyo liberté ngo ibintu byose ubone kumenga arigenga kuko umwana gifise 16 ans 17 ko biri kose bakira umwana nkabo buho nibaza ko
abakiri umwana ni wa mwana c'est vrai abamengo abari mu mashuri akuze mugabo abagikeneye yasubiye umuvyeyi nibaza ko naho abavyeyi kuraba umwana yuko ameze uko amutegura uko amwinjiza muri ivyo bintu atarinze kumuhata cyane mba ubwo buryo bwo kumugerageza amaze kuvyinjiramo naho nyene akaraba ko ataco biza kwica kuri bwa buzima bw'ishuri yiwe. Negrita dusozera ikiganiro cacu uyu munsi uri muri bamwe biyunganije bakiri mu mashuri kwiga gukora twiga ni ibintu mu Burundi nibaza ko ni ibintu utakuriyemo ntibiri muri culture yacu ariko mwege mwashoye kubikora harabashoye kubikora ni yahema naye majambo ubwira abantu ko radukurikira aba ugwaruka surtout abavyeyi tweje kubabwira twebwe nyine tugomba kubikora ugwaruka guno munsi abariko baraturaba canke n'uwo muvyeyi ni giki wumva amajambo ya nyuma ugendeye wewe kuvyo wize wavuze ngo byagufashije cyane kubona warashoboye gukora ukicika naye majambo atatotekerera abantu bariko baragukurikira bariko barakuraba kuba stable mu kintu urimo kuba sérieux ou sérieuse mu kintu urimo kudashiramo amasentima mu rudandazwa kwiyubara kugira des limites y'ibintu ukenera kuraba donc byose turabikeneye mbwa si byose bidufitiye akamaro kuraba bifitiye akamaro bitagusubiza inyuma mu rudandazwa rwawe mwakoze mwese kora ko mwese mwakoze mu rudandazwa mwese muri kumuha ama advices ku bantu bari mu rudandazwa hari undi mashaka ko yakora mbwa atari mu rudandazwa bon shaka mbwa byose ibintu urudandazwa kubera araronka amahera foko yirinda muri ibyo yego yes hisha ariko arakumviriza nkawe ibibazo by'abakobwa bahura navyo mu mafaranga sivyo ibibazo abahungu bahura navyo nayo mu majambo babwira mbere umaze kuja muri ivyo byo kwiyungunganya nuko uko bigenda kose ubusicuri kurarondera hari uvuga ati nkeneye kuba independent zoze ndigura utwo nkeneye n'undi avuga ati ndiko ndiyungunganya no musi ndi muri muganda keneye ko nzo ndi kuri no niveau runaka nibaza ko no kumenya icakujanye kandi ukagereza ubwira ngo ugiharane caki muzo gishikeko ikindi no kumenya kubana n'abantu kuko hari abantu bazoza baguca intege hari abantu bazoguca intege mugabo kubera ko uzi cakujanye ntibize biguca intege ngo uve muri vya bintu ntibize guca intege ngo uve muri vya bintu ya ntumbero yawe hatayishizeko ikindi no kumenya uko ujera ubwo buryo kuko hari igihe uzosanga bwa buryo wari waronse n'amafaranga menshi kuko abantu baronse amafaranga menshi mugabo yabaye igikoresho cyo kubasambura ugasanga ubu barapfuye mu mitwe bivaye n'ivyo baciye bajamo ayo mafaranga uri kuronka we ntazoca kwica mu mutwe agaza kubere itafari riza kubaka ubuzima bwawe kandi nibaza ko ivyo ni wabigendera ko nk'umuntu w'umujene uzi ico ushaka ukamenya aho uri kuraja ivyo wirinda n'ivyo uteza gukora nta kabuza uzoshika aho ushaka kuja. Yes. Merci Negrita. Merci Richard. Mwakoze cyane. Murabona ko ikiganiro twari dutekanye cyane tegereza kwiga kuko tugomba kujihaya amafaranga yacu kumwe hari akantu Richard ahereje ko avuze ngo kumenya ico dushaka abajene akantu karatugora rimwe na rimwe kumenya ico dushaka buryo ufise vision purpose objectives biragufasha gushika aho ushaka gushika nkuyemo amasuje 3 muri kino kiganiro cy'uno munsi mumane muri kuyarakirana kuri televiziyo yacu BNP TV Star Times Inisa 25 BNP Media kuri Facebook BNP Media kuri TikTok BNP Media kuri IG no kuri YouTube BNP TV so mugumane natwe turazi ko turagerageza kubanezereza Imana ibagire neza.